BIAG WENU PATAY. Tinabalabas. Nagpakpakaas ni Doray asaanan na patuloyan ni Rosana ti panagibalos na. Gaputa mga numaisagmaklang daytoy. Ngem saan adimngag daytoy. Gapu iti dayta. Inkadang ngarod ni Doray at tulungan laangan daytoy iti panggap na. Iti met pagadalan da Layla. Naragsak ti panagsarsarita da kini Fatima. Ket impakaam muna iti daytoy nga adu tinaallokoy da kini Vina nga agadal iti karate. Ita gagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo anapaulwan. BIAG WENU PATAY. Layla, iti panagkunam kadi? Kat nasayatan ti aramid kan ugali? Wanmat. Agyaman ak ha? Kanalan di ko. Isalunam dito ngayon. Ay, sayang. Nadaganas ko nga nalala. No adda ko man ni Roldan. Di, naragragsak kumapay anya. Wan nga rod. Ngam sana bali. Barang agawid tumatlaang. Sapay ko ma. Kailiw kumatan ni Roldan. Ninga ta Michael. Anya mo't tanday dya tao. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Apay adi mo't tan nagpakita. Weno? Adda nga tayo dyan syudad. Ang apay. Nagkita da nga tan kan ni Roldan? Ha? Aguray ka. Agsasarunumat ti damdamagam. Sagay sa laang Diyak mo't mapaggigidan asong batan dayta. Ha? Wanan niya? Agam, panagkunam. Sa dino nga tati ayan ita ni Michael. Ha? Kailiw ko launay ni Michael. Uray umay nakkumamat sa rungkaran. Uray maminsan lang, Fatima. Wano? Dakas ka din tinapasamak kan kwa na? Kwa. Panagkunam, Layla. Sa rungkaran nakngata ni Michael. Sa dino nga tati ayan na. Fatima. No makitak ni Michael. Talagang arakupag. Kat sapay ko ma. Tagpakita kanyak. Apay akas jetin ako na ni mama kanyak, papa. Agpinatag kaminto nga kakabsat no awanton. Anya. Kaslagpakpakadamatan. Anya. Apay nga takas jetin baga na kanyak. Adda ka di dakas na mapasamakin ko na. Bayam iho. Inak kasarita. May papan itiday nga imbaganakan ka. Ditay amo ti BIAG, Tony. Saan tayo ako kwa ti BIAG tayo? Rosana. No bilang taawanak to. Si kantulatan ti makaammo kadagiti ubing. Naskan nga kakapyada amin. Di kag sawi ti kasta. Madanaganak itiday nga ipagbagam. Tony, awan to kuma ti idadadumam kadakwada. Agraman ni Fatima. Ha? Ikarim ko makanyak, Tony. Nga inton awanak tuman bilang. Ipatag mo kumaamin dagiti anak ko. Anya? Agraman ni Fatima. Wan. Ikarik. Nga maguray ka. Apay ka di akas tamat ti bagbagam. Rosana. Nuan yaman ti dakas apanggap mo. Pangasim tadi mo ituloy. Laglagi pam kuma, Rosana. Nabukal tayon. Nasara ka mong dagiti anak mo. Mabalin tayon timang rugi. Tony. Ngagbalin ang naragsak ti pamilyata.
Saan ang mapasamak dayta, Tony? Anya. Aging ga si bibiyag ni Solomon. Daytay mabalin ti agragsak. Oh, Awan ti palimod adi maibutaktak, Tony. Kat iti ka nito ang maamuan na nga addak dito'y balay mo. Amangan pay, nupabomba na to'y balay mo. anya. Ininutan na kayo apatayan. Ibagam nga rod kanyak, no anya ti planom. Pangaasim ko ma, Rosana. Apay nga inayaban nak dito yung kubo, mama. Kaya't ka makasarita, Layla. O sige, inumunta ti tinimplak agatas, kan mangantay ti sandwich. Amuyo, mama. Narwama kun iti kastingar aramidan nyo. Ti mga isagana iti merienda. Ti mga sikaso kanya. Ganda dumapay. Gayam, ni Michael, adda ka dimot merienda na, mama? Adda, mabalin ka dimot nga awan. Impan kon iti salad na. Ngam di kayat ko, dito'y takobo ngagmerienda. Tapno makapagsarita taan na imbag. Anya ti pagsaritaan ta, mama? Kaya't ko laang ibagakan ka. Asapay ko tadi ka agbaliw. Sipod pa'y, impatag mo daroldan kan Michael. Nga oray di mo pa'y naamuan ti kinapod no. Mama, Nga oray pagayam mo laida. Nang rona ka ni Roldan. wan mama. Napatagdan kanyak, sipod pa'y. Agyaman ako unay, iha. Katsapay la kumatag na nayon ti panangipatag mo kadakwada. Saan ko mga agbaliw? Itapay, tanaamuak akabsat ko ida, mama. Saan nga agbaliw ti panangipatag ko kadakwada? Kakabsat ko ida. Iso nga ad-ad dapay nga ipatag ko ida, mama. Katkidawak mat. Asapay ko saan nga agbaliw ti okalim. Anasaya at kalatta apagayam, Davina, kan Fatima. Sapay ko tagtultuloy ti panagpapagayam yo. Wan, mama. Nangro na pa'y ita tanagbaliwan ni Fatima. Nasaya atan ti ugali na. Kasta ka di. Amuyo ka di. Tumultulong kami kin ni Vina iti plano na. Plano na? Kinapudno na. Nang rugin. Adon dagiti naallo ko'y mga agadal iti karate. Tunggal malpas ti klase. Manipod Lunes nga aging gatwebes. Mangisuro ni Fatima iti karate. Kat oray da kami kin ni Vina agsuro mat. Anya? Sinupurtaran mi kin ni Vina dayta. Gaputan na saya at matimotibo na. Tapno ka no adda pa ka kumikuman dagiti estudyante. Tapno ka na saan dama panagwalang-walang dita sentro. Kalpasan ti klase. Kasta ka di. Maragsakan nak iti dayta nga impadamag mo. Iso nga ita, mas close kamin atanlo, mama. Nasayaat no kasta. Gapo iti nasayaat nga ugalim iha. Talaga anadagkat kan ni Fatima. Wan, mama. Kat itultuloy mo dayta kinasayaat mo kan ko ana. Babaan kan ka? Agtultuloy mo ti panagbalbaliw dayta agayam mo. Sapay ko mama. Maragsa ka nak? Nga agtultuloy gayam ti panagpapagayam yo kada Fatima. Kat sapay ko ta saan mat nga agbaliw ni Fatima. Ngampatsyak mat kat di. At talaga anapod no ita iti panagbalbaliw na. Mama, agyaman ak tasimrak kayo dito sa led ko. Wan anak, kumusta aktirik nam? Nunaan anayan ti panagimbak mo. Wan mama, naimbaga na kon. Awanin ti parikot iti salunat ko. Nasayaat no kasta. Mama, pampanunutak ti naibagayo kanyak.
Nga niya. Ngagpipinatag kami ngagkakabsat no awan kayon ton. Kastamat ti ibaga kada kayo, mama. Asapay la ko, ma. Tano awanak ton. Kat agtultuloy lata ti panagpipinatag yu amin. Anya. Sapay ko, ma. Tamaurnos yon kinipapati amin. Anya ti kayat mo asawon iti dayta nga ibagbagam, Michael. Awan ti kay papanantim bagak, mama. Adda ka di panggap mo nga kipalas. Ha? Balsam ka di dagiti nagaramid kan ka iti dakas. Wah, mama. Kayat ko amaamuan no sino da. Mabalin ka di nga ibagam kanyak, tiki na siya sino da. Idi pailaan, amok nga agliblibak kan, Michael. Gaputa mamati aklaunay, nga amam mom ida. Saan ka di? Wen, mama. Amok ida. Kayat ko amamuan. Michael, Ni Solomon. anya. Ni Solomon. Ni Big Boss. Isoda ti dandanin ng patay kanyak. Anya. Ipagarup da no nagsatan ti angas ko. Iso nga imbalan da kan. Akas iti sigod nga aramidan da kadagiti tao ang mapatay da. Sa dino, ti ayan dayta as Solomon. Iti pasdak. Anya. Iti pasdak. Dakas dayjay at tao. Pinagbalin na kami abalod. Kalpasan na. Aramatan na kami iti pagkwartaan na. Ipustaan na kami iti laban. Ngam inton maabak kami. Dusaan na kami iti kastaunay. Ni Solomon. Balsak dayjay at tao. Tirumbang kan kuha na. Kat matay. Ha. Patay. Tirumbang agdusa na. Anak. Iso ano dakas man ti pagbanagak. Ammo yun to ti pakasarakan nyo iti bangkay ko. Anya. Uray matayak. Basta mapatay ko pa'y nga umuna ni Solomon. Mama, sa dino ti papanam. Sumipngatan Rumwar ka? Wan iha, rumarak. Adalamapan ko kitaan a tao. Ngam rumabiin, mama. No diya kag pakita iti dayjay a tao. Ang mga no ada maibaga na kanya. Mama. Sige, iha, rumarakon. Nagpakada akon ka ni papamitay. Mama. Saan dakon nga orayan nga gawit? Maturog kay tulatan? Agsapan to siguro, inton sumangpata. Michael, amom ka di arimwar ni mama. Idin to tarabiin. Ha? Sa dino ka no ti papanan na? Adda ka no kasarita na atao. Lablabdak itay. Ngam ko na nga amangan ka no adda maibaga jay tao akasarita na no di mapan. Ay. Awan tinagdumaan dakin ni Roldan. Ni Roldan, rumwarlat nga oray jak palubusan. Layla, Kan iti pa nagsarsarita mi kin ni mama. Kasla jak magustuhan ti bagbagana. Akas lamot na nagpakpakadan. anya? Ngam sabay ko maata saan ako pumampanaw. Kasta ka di ti panagawat mo. Wan Michael, kasla pumanawan kat dinto ag sublin. Sika,
Kinasarita na kakadimat. Kadkas jay timbaga na. Wen, Anya ti panagawat mo. awan ti dakas akay papanantimbagana. Anya. Saan arumbang agpanunot tayo iti madi? Dante, nakaturog amin ang apada ta balod. Agraman dagiti gwardya. Taapay, Roldan. Aglibas tan. Anya? Saan ta makalibas dito eh? Delikado. Ang mga numatay ta din na oras. Anya, Maturog takid din. ang Awan ti kabailan ta kadakwada. Ado ti armas da. Kang runaan na. Ti paltog da. Anya, No agpilit ta. Sigurado. Matay ta din na oras. kasanutan nga rodan na makarwar dito eh. Saan mo na panunutin day ta? Gapot saanin ang papasamak day ta. Ay, no apay ngamin na pinanawan da kadagiti kakaduam. Impati da kamutlatan dito eh. Dagiti amom anang ilaban kin ka itipos da. Nagalas ti ugali da. Awan ti panang ipatagdakin ka. Da pinanawan da kalatan dito ipasdek. Damang yalong. Duwada ka ni Mr. Lardisaval. Hanggang saan amay may satyang daw, Dante? Roldan? At dan tumit aldaw da. Singirik ida. Kaputawanan ti kayat da kanyak. Binaybayan da kon. Roldan? Dayta tiga po na akayat ko ti aglibas dito'y, Dante. Kayat ko asingiran ida. Saan ta makalipas dito eh? Isualipatan mo ti panang singir mo iti amom. Ngawan sirbina. Agpapada da kada big boss. Awan na saya at ngaramid da. Talaga na tayag dagiti patyar. Pudno ti kuna ni Doray. Narigat akalay atak dayta. Ngoray pa'y agaramatak iti tali. Kasano nga ta amakastrakak iti dayta pastak. Ado ti gwardya iti gate iti rawar. Saanak amabalin amakastraklatan. Rosana. Ha, Doray. Apay nga ta ka dito'y. Amuklatan nga umay ka dito eh. Anya? Umay ka. Sumurot ka kanyak. Mapanta iti kotse. Ijay tamag sarita. Adayo-day tinang iparkingak iti kotse. Tapno saan amakadlaw dagiti gwardya iti pasdak. Anya ti kaadam dito'y. Imbagak matenken ka. Kayat ka tulungan. Kasano ni Fatima? Awan ti rumbang apagdanagam kan kwa na. Kan may sa. No simrak day jay iti silid na. Saanin arumwar pa'y aging gaiti ang sapa. Kang runaan na. Ikandadok tigay. Kat saan ang makarawar. Anya? No bilang tamaamuan na ti kinaawan ko iti mansyon ita. Nalakalang arasunan. Doray. Rosana. Amok asaan ka malapdan iti planom. Iso akayat ka tulungan. Ngam. Ketap no sigurado ang makastrikta iti unag. Tumayming ta. Taimingan ta ti kaadda ti palaban. Palaban? Kasla panlutan ti pasdak. Ado ti sumrek ataw. No aldaw ti palaban. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy, tinobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY! BIAG WENU PATAY! Tinapalabas, Masdao Dalayla, Tony, Ken Michael, iti kasla panagpakpakada ni Rosana kadakwada.
Nakuna ni Layla nga amangan no pumanawen. Kat nakunamat ni Michael nga amangan no adadakas ang mapasamak kankwana. Gapo iti dayta, kinasarita ni Tony daytoy, kat kunana abaliwan da timang rugi, kat agbalindan to anaragsak a pamilya. Ngem insungbat ni Rosana, asaan ang mapasamak dayta, no si bibiyag pay laeng ni Solomon. Sumipngeten idirimwar ni Rosana, nagturong itipasdak ni Solomon. Agpalpaliiw, kat ad-adalan na tirumbeng nga aramidan na, tapno makastrak itipasdak. Addamot ni Doray. Inayaban na daytoy ngagsarita da iti ayan ti kotse. Nakuna ni Doray anasken atay mingan da ti isasarrak da itipasdak. Itagagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo na pauluan. BIAG WENU PATAY! Tapno sigurado ang makastrak ta iti pasdak. Tumay minta, Rosana. Taimingan ta ti kaadda ti palaban. Palaban. Kasla palutan ti pasdak. Adu ti sumrek a tao no aldaw ti palaban. Kasta ka di. Isu asaan nga ita ti gundaway asumrek ta iti pasdak, Rosana. Tatalaga asaan ka basta makastrak. Numot magnakay ti gate. Sigurado adida kamot lang pastrakan. Amangan payket di noranggasan da kadagiti gwardya. Gaputa pasig arinoker ti utak da. Kasta gayam. Dayta pasdak. Kasla palutan, Rosana. Kasta tinakuna idi kanyak ni Ansot. Ni Ansot la tinagbati amakan nawan na. Ngamin, nabayagan anatay ni Maskay. Anya, Wan, pinaltugan ni Boss Solomon. Kasta ti ko na ni Ansot. kasta ka di. Kaasi dagiti pinagbalinda abalod. Tasigon kini Ansot. Isu ti ilaban da apagpipinustaan dagiti ado ti kwartana. Amum ka di Doray. Nga iti pasdak ti ayan ni Michael. Iti nabayag at tiyempo. Anya? Ni Michael? Dinusa ni Solomon. Kat iti ipagarup daan natayan. Inbalang dan ti bangkay na iti ikit tirang tay. Anya? Naira na iti alumabasak itirang tay. Iti panagpagnapagna kamang sapsapul kadakwada kan ni Roldan. Anya tinapasamak? Adda nakitak a kotse. Rimor ti upat a lalaki. Katlino katanda ti compartment. Tao kayam ti binagkatda. Sada imbalang latan iti ikit akas labasura. Anya? Jakmat mabalin abaybay ang ti taong nga imbalang da. Pinulswak kat si bibiyag pay. Agpitpitik ti pulso na. Naimbag tadimtang ni Tata Alberto. Kat insingasing na nga ipan mi iti kalapaw na. Tinulungan mi. Aging ka. Iti nagsubli ti puot na. Nakakaasi. Tilangana. Anya? Isungat lagayam asaanan ang nagpakpakita kin ni Fatima. Tama isamot gayam idi abalod. Iso nga ita. Awan ti makalapad kanyak iti aramidag. Rosana, No saan asyak ti matay. Ni Solomon. Fatima,
Agar mo sarkan, nakasaganan to'y makan. Wendoray, kayat ko ti masapa ang mapaninja pagadalan. Takayat ko pa'y akasarita dagiti isursurok iti karate. Kasta? Sige, itulod ka masapa. Ti kayat ko, umay kantumat. Tas sikat yagisuro. Ngamin, dagiti pa'y laang pang-warm up ti isursurok kadakwada. Wen, di kagdanag. Tatalaga matatulungan ka. Alam, mangan ka nga ro dun. Tapno masapa ta arumwar. Sige. Sige, Rosana. Agkapi-kapay. Agyaman ang Tony. Inururay ka idirabi. Ngam di ka na uray. Diyak kaya timang singa. Isaasaan ako na nagawi ditoy. Naturugak iti balay ti gayam ko. Ije mansyon. Saan? Di kagda na kanyag? Amok der aramidag. Rosana. O sige, agluto akpay iti armosar. Huston to. Intun rumwar dalayla kan Michael iti seleda. Saanen? Aglot-loto ni Nana Miling. Kayat ko atulungan ni Nana Miling. Agluto ak iti sopas. Sige, makaamukan. Aday ta, nakasibugtan ka dagiti masetas, Michael. Ala, umunag kan. Ingkapay agsagana. Ada klasem. Agiro utak pa dito hardin. Awan at talaga tinagdumaan nyo kin ni Roldan. Idi adapay ni Roldan. Talaga akanayon nga agiruot dito eh. Ay aywanan na anaimbag dagiti masetas. Iso ang nagpipintas dagiti sabong da. Kastamat ti aramidek. Apay, kabaw ilamon ti bagim? Ang mga no adapay an-anayam. Awanan. Naan-anayan ti panagimbag ko. Nasaya at nakasta. Ala, umay kan. Tain tayo agar mo, sir. Sige, umunakan, Layla. Di ka pa agar mo, sir? Saan pa'y? Agiro utak pa dito hardin. Sige nga, Rod. Sikati makaam mo. Sige, mangan kalaan, Layla. Insagana kunti ka nam. Kastamot ang tibalon mo. Siyaklat ako man tinangisagana itibalon ko, mama. Anya ko matidakas na, no insagana. Kababain mat kada kayo, mama. Ti ina, pagserbyan na ti anak na. Katday ta ti araramidak kan ka, Layla. Gapo ta anak kamatan. Mama. Ala, agar mo sarkan. Tapno di ka maladaw, ije pagadalan nyo. Wah, Roldan. Naskin nga agsanay ka manen. Ngamin, kurang ti amom iti panakilaban. Isurukin ka dagiti daduma pa'y atiknik. Wendante. Agis paring ta. Sige. Naskin analaing kantumot ang makilaban. Kaputa sigurado. May sakan to ang mailaban. Sige. Kaya't ko ti makasursuro ana imbag, Dante. Wanya. Mayat ka, Senyor Solomon? Dakalagatan ti maalam a kwarta iti daytoy. Kasta ka di? Ketapno agkil na awatan ta. Nasaysaya at naumay ka dito'y balay ko. Tagsarita ta anaimbag. Apay adisi ka ti umay ni ti pasdak ko. May mayat no si kati umay dito'y balay ko. Iti kasta, makita met ti balay ko. Kaya't kaasangaylian na Senyor Solomon. Anya? Urayan ka nga umay. Urayan niya nga daw. Bueno, urayam ti umay ko. Okay, kastapay, Senyor Solomon. Bye. Bye, Mr. Lardizabal.
Droga. Mayat. Sige. Umanugot ak iti kayat ni Mr. Lardisabal. Kayat ko talaga titimplam iti kape ansot. Dahil tiga puna, ajak kayat amapukaw ka. Big Boss. Nuawan ka, awan ti agluto iti kanag. Nabayag ka kuman a pinatay, ansot. Gapo iti jak kayat nga ipakpakitam kanya. Angem gapo takailalaan ka pailaeng, iso asaan ka apatayan. Big Boss. Sika ti talkek iti kwarta. Iso asika ti taga-tsyenda. Tagagatang iti masapsapol dito'y pasdak. Ken tagaloto. Hindi pa'y laang. Talaga matalagak, Big Boss. Hindi si bibiyag pa'y lang ni Maskay. Iso anasken adi kagaramid iti jak kayat. Iti kasta, agnanayon ti biyag mo. Big Boss. Naawatam ka di, ansot. One, Big Boss. Ya! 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 Nakalisik ang Roldan. Mayat na ita. Sige. Si kamot ti dumarok. Sige. Ya! Ya! Natumba ka. Sige. Tumakder ka, Roldan. Sige. Nasayat day ta nga impagam. Isaganak day ta. Wan. Di ka nakarit no awan kwartam apagkarit mo. Ah. Siyak. Adu ti kwarta. No talaga kamit lang. Sige. Ibagam no kaano ti kayat mo nga aldaw ti laban. Aniya? Oh, sige. Mayatak iti kunam. Wen. Awatak ti karit mo agatad. Ha! Siyak pay? Sige. Bye, Mr. Leo. Big Boss. Adda ka di manen palaban? One. Adda. Ni ka di dante ti lumaban, Big Boss. Apag iso, agsansanay da. Nasaya at launay. Ala, ingkay danon kadakwada nga adda manen palaban. Kat ni Dante ti lumaban. Talagang agtalag kayo una iti kabalan ni Dante, Big Boss. Wen, gapo tayo so ti makitak analaing. Kat dagiti daddo mga Big Boss. Bay idan. Ala, mapankan. Kat idanon mo ti imbaga. Dagiti balod. Uray kasano ti panagsanay da. Jak agtalak iti kabalan da. Anya ngay nga ti serbida, Big Boss. Pakpakanan nyo la ida. Agbalinda amin a bodyguard ko. Anya? One, manipod ita. Pagbalinak ita a bodyguard ko. Amin da. Nagadudan ngay. Wen, ansot. Iti kasta. Nagpagadak, isuda ti umuna amadangran. Saan asyak? Kat dadante kan Roldan, Big Boss. Agbalinda ka dimot a bodyguard mo. Amin da kunakmat kan ka. Kasta ka di, Big Boss.
Kasapulak amin ida. Isoanas ken agtulil at tatiin sayo da, nga uray pa'y saan da ama ipasungal-ngal iti laban. Big Boss, Kitsi ka, agtalinaed ka at tagaluto. Taga-templa iti kapi, ken taga-tsinda. Gapo tano kwarta, sika titalkek ansot. Big Boss, Ken adda pang panggepet nga araminden. At adda manen abumaknangak iti daytoy. anya day tao, Big Boss. Tinasarita nak tinagbali na kalaban ko idi iti posta. Ni Mr. Lardisabal. Adda kano negosyo na droga. Droga? Wen, napigsa ka no ijay syudad. Iso na panunot ko apagtrabahuan dagiti balod. Anya nga iti aramidan da, Big Boss. Aglako da iti droga dito'y entero abugalyon. Ken iti kabangibang nga il-ili. Anya? Oh, Big Boss. Naskan ka di pa'y day ta. Kat nagadun ti kwartayo. Kurang pa'y ansot. Kurang pa'y ti kinabaknang ko. Iso nga ita, rumwarak. Ada pagsaritaan mi kani Mr. Lardisabal. Nukas ta. Rumor kayo kadagiti bodyguard yo, Big Boss. Wen ansot. Kasarita ni Mr. Lardisabal. Droga? Nagiwaras da iti droga? Aglako da? Kasta ti ko na ni Big Boss. Kat nukas ta ti mapasamak. Awanan ah. Kasi dagiti agtutubo. Kang runaan nga isuda ti maapektaran. Ta isuda sigurado ti agaramat. Una. Ure man lalakay. Agaramat dalata. Kasi dagiti tattao. Una. Bosansot. Apay, napadasa mong tinagaramat iti droga? Saan pa'y? Ni mas kaya. Iso ti agar-aramat idi. Gamsyak. Pulos ajak nagaramat. Tamok adakas ti ipay na itibagi. Huwag mata. Iso ada kayo. Nuaddan to droga dito pasdag. Di kayo agar-aramat. Tadadaulan na lang tilimbong ti panunot yo. Wanansot. Talaga saan kami itong agaramat? Tadi mi kayat ang madadahal ti bagi mi. Wana, Senyor Solomon, no agkinaawatan ta, nasaya at launay. Wen, umanugutak iti imbagam atulagan. Nasaya at launay. Kat mabalin mo nga aramatan dagiti taom ijay pasdak mo. Tapno isuda ti aglako. Taniyat serbida. Napanunot ko met dayta. Isungarod nga imay kami kadagiti bodyguard ko. Kakaduak dagiti bodyguard ko nga imay. Talaga mo't ngagsigsigurado ka niya. Ngam di kagdanag, Senyor Solomon. Tawan ti dakes a mapasamaken ka. Kabayatan ti kadam dito'y balay ko. Kasta? Kat manipod dita, agpagayam tan, Senyor Solomon. O sige, nuday tate ko na, Mr. Lardisabal. Nugas nga rod, apay adita uminom. Aday ta tinaimas nga arak ko. Uminom ta, Senyor Solomon. Sige, patgan ka, Mr. Lardisabal.
Kasta timbaga ni Big Boss Dante. Isungay bagakon kada kayo. Tapno amuyo ti aramidan yo. No kasta. Da kami ti aglako iti droga. Nagalasen. Di pala makontento iti adu a kwartana. Awan ti pan nakakontento ti kaskan ko ano. Jak kaya ti aglako iti droga. No bilang taaglako kaminto iti droga. Gundaway mi siguron ti makalibas. Sao na mabalin. Gaputagraman pamilyayo, katagpagad. Iti kanito asumi na kayo iti grupo. Sigurado, patayon na kayo ni Big Boss. Kat mairaman pa'y ti pamilyayo. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. BIAG WENU PATAY! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika June Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. BIAG WENU PATAY!